Удуӕлдай куыст ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ Хъойбайты Зауыр ӕмӕ Галазты Юлианнӕ систы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты призертӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цалдӕр дисциплинӕйы систы майданты аккаг. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тренировкӕйы размӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы уӕнгты аивазын, афтӕмӕй нуӕрттӕ рыст нӕ баййафдзысты. Галазты Юлианӕ алы тренировкӕмӕ дӕр тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Спортмӕ хиирхӕфсӕн мадзалы каст нӕ кӕны. У йӕ царды ахсджиаг хӕйттӕй иу. Ӕртӕ азы размӕ йӕ къухы бафтыд цӕстӕй чи нӕ уыны, уыцы спортсменты ӕхсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау суӕвын. Ацы аз дӕр та чызг архайдта ерысты. 100 метры онг дугъы бацахста дыккаг бынат, 200 метры дугъы та райста бронзӕ майдан. Целый этот год я восстанавливалась после болезни, артрит, и поэтому моя подготовка началась совсем недавно, и она оказалась слишком короткой для этого чемпионата России. А условия у нас, к сожалению, не такие, какие хотелось бы, потому что «Спартак» находится в одном и том же состоянии, туда не разрешают заходить легкоатлетам, и поэтому мы тренируемся здесь в манеже, который тоже часто занимается всякими другими мероприятиями, другими видами спорта. Но как-то, но мы смогли в спартанских условиях, это все произошло. Город Уфайы ерысты бацархайдта Хъойбайты Зауыр. Уӕззау къори ӕхсынӕй сси Уӕрӕсейы чемпион. Ӕвзист майдан та райста уӕззау тымбылӕг ӕхсынӕй. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи биноныгӕй цӕттӕ кодта. Фӕлӕ иу фиппаинаг, цӕттӕ кӕнынӕн ын аккаг уавӕртӕ нӕй. Каждой дисциплины свои какие-то там нормативы, кому штанга, кому дорожки нужны. Да, зала нам очень не хватает, и поэтому приходится в спартанских условиях тренироваться то в одном зале, то в другом. И приходится где-то то на стадионах, то на Сапицкой. Но это в теплое время погоды еще можно как-то устроить, а осень, зима тяжело бывает. А результаты нужно держать на высоком уровне, требования серьезные. Раздӕр рог атлетикӕйӕ спортсментӕ тренировкӕтӕ кодтой стадион «Спартак»-ы. Уым ис дугъы уайынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ. Ныр ӕй рацарӕзты нысанимӕ сӕхгӕдтой, уый тыххӕй афӕдзы дӕргъы манежы цӕттӕ кӕнынц сӕхи. Уым дӕр сын ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ нӕй. Легкая атлетика – это олимпийский летний вид спорта, и, конечно, нам желательно очень иметь свой стадион, занятия на стадионе. Манеж тоже у нас очень перегружен. Наверное, все спортивные деятели знают, что в манеже у нас проходит очень много всяких различных соревнований. Вот, так что легкая атлетика у нас пока не желательно получше условия для учебно-тренировочных занятий, ну и для соревновательных, конечно. Ныр уал спортсментӕ улӕфынц, тыхтӕ ӕмбырд кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ тренировкӕтӕ ногӕй райдайдзысты. Фидӕны та сӕм ӕнӕмӕнг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спорты ног бӕрзӕндтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.